dama um an na, Roslyn hi accident leiin a lu hi a na char char a. Chule naunu khawm a ṭawng thei lo. A thahai hi a na pek hlak bawk a. Tuhin chu ṭap harsa ti hlak a, tuhin chu an naunu hi a hung ṭap thei ta bawk a. Chun ama hi a luril hi a na ngat ngat, Guwahati tieng dam an fe a, a natna chun hmu chuong si naw. Nakie khawm a na lu na a na chu tuhin chu ṭawngṭaina kan nei a. Boruok ṭha naw phing hai mihai dam, Lalpa Isu Krista hmingin suokna thu kan pek a hi. An luok dawk vawng a. A lu na hung re ta a. A thyroid, hi lai thyroid khawm um an ti. Tuhin chu a um ta naw ti a, ama ngeiin a dam thu puong a chu chu. Lawm um em leiin Pathien kuoma lawmthu kan la hung hril a nih. Thlirtu le ngaituhai, Pathienin nangni khawm in taksa natnahai sukdamin malsawm pei raw se che. Kan lawm e.